Атыжым, как жем жамыр. Мен шығыла ұрталғының ұрдамалы өнер емесіне қатсамын. Менің жетекшісім Сетчанова Роза Қуанды қызы. Мен бүгін сіздермен Альян істейміз. Ялы телефонымыз. Бұл үшін бізге өз өлшерімен қырға аламыз. Линейкамен сізіп. Бейсіп керек ол. Бүгін не жұп керек. Яғынды бейтіп тігеміз. Міне, мен өз жұмысымды болдым. Енді телефонның сән екен көреміз. Көргендеріңізге рахмет, сау болыңыз.